بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي رحمة للعالمين، وعلى آل سيدنا محمد، وعلى أصحاب سيدنا محمد، وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou kontigne tafsir soura Al-Kahf. Donk, nou ti pe lir zistwar, bann detay ki Allah subhanahu wa ta'ala done konsernan bann Ashabul Kahf. Donk, zordi nou get enn tipe bann ayat ki explike ki manier, kouma Allah finn fer pou ki zot inn kapav dormi dan sa lakav la pandan plis ki trwa siek. Kan kikenn dormi lor lili, dan enn lili lopital, avek tou bann kondision saniter reyni, si li dormi enn tipe lontan, ou pou trouv so lekor sanze. Li pou gagn, par exanp, bed sore, so bann laser pou manze, so mas korporel mem pou diminie. Li pou deperi, parski lekor la pa'nn fer pou dormi sa kantite letan la. Aster la, imazine dan enn lakav, kot pena okenn dispozision saniter, enn dimoun pa sipoze sirviv sa kantite letan la, mem an eta de vey. Aster la, dormi, donk, li pa sipoze sirviv lontan. Me sa bann dimoun la, avek zot lisien, zot inn sirviv an tre bonn sante, kan zot inn leve, zot pa mem inn realize ki zot inn dormi sa kantite la. Bann oulama dir nou ki zot inn rant dan lakav la enn gramatin. E kan zot inn leve, finn ariv lapremidi, donk zot inn gagn linpresion ki zot inn dormi enn zourne ouswa parti enn zourne. Akoz sa, zot dir, "Labithna yawman aw ba'da yawm." Nou'nn res la enn zour, ouswa mwins ki enn zour, enn parti enn zour. Kan zot inn leve, pena okenn lefe sa somey, sa letan la lor zot lekor. Alor, sa se enn parmi bann sign d'Allah subhanahu wa ta'ala. Kot zot mem, sa bann dimoun la, zot pa'nn realize kantite zot inn dormi. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa tara shamsa." Si to ti pou get zot sa letan la, to ti pou trouve ki lesoley, idha tala'at, kan li leve, tazawaru an kahfihim dhata al-yamin. Alor, li lev kote drwat avek sa, kouma dir, li elwagn li, li ekart li enn tipe, ekart li enn tipe kote drwat. Soley pa ekarte li. Soley, li swiv so orbit, li swiv so kour, me lakav la, li pozisione enn tel fason, e sa bann dimoun la, sa kiksoz la, Allah subhanahu wa ta'ala finn fini prepare sa. Li pozisionn enn fason ki kan soley leve, li vinn dan zot drwat. Wa idha gharabat, e kan li al kouse, taqriduhum dhata ash-shimali wa hum fi fajwatin minhu. E li vinn dan kote gos, li kit zot trankil, li vinn dan kote gos avek zot. Wa hum fi fajwatin minhu. E zot, zot dan enn lespas ouver dan sa lakav la. Alor, tousala ki vedir? Savedir kan soley leve, fer koumadir soley la ti leve, ti gagn zot an plin. Li pa ni kote drwat, ni kote gos. Alor, nou pou trouve ki sa lakav la, so lantre, li donn kote lesid. Donk, kan soley leve, li lev dan les, laba kote drwat, e li kous dan lwes, laba kote gos. Pena enn moman kot zot pe gagn enn soley brilan ki pe vinn lor zot. Sa, li ti pou afekte zot. E non pli, li gagn, par exanp, si lakav la, so louvertir, li vir kote drwat, vir kote les, gramatin, zot ti pou griye ek soley, tanto, blackout net, zot pa ti pou gagn nanye. Si ti vir dan direksion invers, gramatin, zot pa ti pou gagn okenn soley, tanto zot ti pou griye ek soley. La, li vinn enn fason kot zot gagn sifizaman lalimier soley, san ki li briye, li vinn direk lor zot, e san ki zot prive konpletman de bienfe soley, parski soley ena enn bienfe lor tou seki ena lor later. Wa hum fi fajwatin minhu, e zot dan enn lespas ouver dan sa lakav la. Savedir ler avek labriz, avek bann ler sirkile, avek tou bann kiksoz ki bizin pou donn enn tanperatir ideal. Dhalika min ayatillah. Sa, se enn sign parmi bann sign d'Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalika min ayatillah. La, nou dir li brievman, me si, koumadir, bann siantifik ti asize, ti etidie ki manier sa bann dimoun la finn sirviv, hein, pandan plis ki 300 bann ane, alor, zot ti pou trouv bann kiksoz extraordiner, ki ena sertin ladan ki lasians mem pa ti pou kapav explike ki manier enn dimoun inn dormi sa kantite letan la. Alor sa se Allah so bann sign, subhanahu wa ta'ala. Pou bann ki pa krwar, kisannla ki pa ti krwar? Parmi ladan, nou gagn sa bann moushrik dan Quraysh ki finn vinn dimann Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam konsernan sa bann dimoun la. Ou rapel, sababun nuzul, enn de bann kestion ki ti gagne konsernan sa bann zenn ki finn al dormi dan lakav, alor zot kiksoz li extraordiner, bann la dir, bann moushrikin la. Enn zistwar extraordiner sa. Be vwala extraordiner la pe montre zot la. ذلك من آيات الله. Sa se bann sign, sa kiksoz extraordiner la, sign Allah subhanahu wa ta'ala. Eski zot pa krwar? Finn fer zot dormi, finn fer zot leve 309 bann ane apre. Eski zot touzour pa krwar? Zot ankor krwar ki Allah subhanahu wa ta'ala pa kapav fer releve? Kisannla ki pa ti krwar ankor, kan nou pou trouve apre, kan bann la finn leve, zot inn al rod manze, alor bann dimoun finn dekouver zot, hein? وكذلك, kouma Allah dir pli tar nou pou trouve, وكذلك أعثرنا عليهم. Nou finn fer bann dimoun dekouver zot, bann dimoun ti pe diskite ant zot dan sa lavil la, lor Kiyamat, lor sipa Allah li pou fer dimoun releve ouswa li pa pou fer dimoun releve. Ti ena enn diskision ant bann dimoun. Kan sa bann zenn la finn paret, sa modiza la, sa kiksoz extraordiner la finn paret devan zot, alor diskision la inn tegn an plas. Allah so ayat finn paret klerman devan zot. ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد. Selwi ki Allah finn gide, finn donn hidayat, alor li, li muhtad. Muhtad vedir li finn gagn gidans, personn pa pou kapav egar li aster, parski li dan Allah so proteksion. ومن يضلل, e selwi ki finn perdi sime, ki dan dalala, فلن تجد له وليا مرشدا. Alor to pa pou trouv pou li enn wali, enn ki pou pran so sarz, ki pou ed li ladan, e enn murshid. Murshid se selwi ki gid ver enn semin. Enn dimoun ki gid nou, nou swiv li, alor li, sa dimoun la, li murshid. Li, le verb se arshada. Arshada vedir indike, montre semin. Alor, si enn dimoun Allah mem inn met sele lor so leker, alor pena personn ki kapav fer li konpran. Biensir, li pou vinn lor bann swa ki bann dimoun la fer. Ena dimoun telman zot fer bann swa drastik, bann swa ki move, kot Allah subhanahu wa ta'ala met sele lor zot leker, kouma Allah dir, ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم. Allah met enn sele lor zot leker, zot regar, zot lwi. Savedir zot pa konpran, zot pa resanti, zot pa konpran, zot pa trouve, zot pa tande. Se pa ki zot aveg, zot sourd, me zot pa trouv laverite, zot pa tann laverite. Hein, met enn ghishawa, enn kouvertir lor zot. سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم. Parey, to pou koz avek zot, fer zot konpran, ouswa to pa pou fer zot konpran osi, li pou parey. لا يؤمنون, zot pa pou ena iman, parski Allah finn met sele lor zot leker. Hein, ki Allah prezerv nou. Donk, nou pou trouve ki sa bann zenn la, alor sa bann la, Allah subhanahu wa ta'ala finn gid zot. Kanmem ki kantite represion finn ena lor zot, ki kantite menas finn pez lor zot, e ki kantite sakrifis zot inn bizin fer, kit lasivilizasion, pa kone ki zot ti ena ankor, ki kalite rises zot ti ena, inn kit tousala, inn al dan enn lakav. Akoz iman, hein, sa se bann sign Allah, Allah subhanahu wa ta'ala finn gid zot ver sa. E donk nou dimann ki Allah li donn nou osi sa determinasion, sa azm, sa gidans la, nou avek nou bann zenn sirtou, hein, nou resoulign sa zafer la. Se bann zenn ki finn fer sa. Alor ki bann sipozeman vie, aze, saz, sipozeman, zot inn comply dan sistem shirk, dan sistem tarout, akoz dunya, akoz zot konfor, akoz zot dibien, zot idantite, zot pozision dan lasosiete. Alor ki sa bann zenn la, zot inn montre lexanp. E donk, al-hidaya avek al-idlal, lagidans e laperdision, sa li dan lame Allah. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, donk, li fer seki nou apel tafwid, koumadir li met sa dan lame Allah. Ladan li gagn konfor. Parski kan ou get, kan li fer so dawa, sallallahu alayhi wa sallam, kantite difikilte ki li'nn gagne avek dimoun, kantite afron ki li'nn gagne. Li pe invit dimoun ver lebien, dimoun fer afron, non selman sa, zot menas li, zot fer bann atanta a so lavi, zot tortire, zot masakre, zot touy bann ki otour li. Boukou difikilte nou kone dan sira, kan nou lir, nou trouve. Alor, enn dimoun, hein, kan, koumadir, ou depann lor oumem, ou trouv tousala, ou demoralize. Boukou dimoun kapav, koumadir, zet zarm, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zame. Hein, li finn montre nou azm, li lexanp parfe de la. E li gagn konfor dan lefe ki se tou dan lame Allah. ليس عليك هداهم, kouma Allah dir, ولكن الله يهدي من يشاء. Li pa lor twa pou gid zot leker, se Allah ki gid selwi ki li anvi. Kouma nou dir toultan, وما علينا إلا البلاغ المبين. Nou, seki nou ena pou fer, se zis pas mesaz la klerman. Kisannla pou gagn hidayat, kisannla ki pa pou gagn hidayat, sa li dan lame Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala kontigne, li montre nou bann zafer extraordiner ki finn arive avek bann Ashabul Kahf. Li dir, وتحسبهم أيقاظا وهم رقود. Si to ti pou trouv zot, to ti pou gagn linpresion ki zot eveye, alor ki zot dan somey. Bann oulama explik nou ki enn dimoun si rant dan lakav, li trouv bann la pe dormi, li pa pou gagn linpresion ki zot pe dormi. Li pou krwar zot eveye. Alor, sertin bann oulama dir nou ki mem zot lizie ti ouver. Mem zot lizie ti ouver. Zot dan somey, mem zot lizie ti ouver. E Allah subhanahu wa ta'ala kontigne, li dir, ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال. E nou retourn zot kote drwat avek kote gos. Savedir, bann dimoun la, zot pa res enn pozision. Enn moman zot tourn kote drwat, enn moman zot tourn kote gos, dan somey la mem. Allah dir, ونقلبهم, nou, nou fer zot vire. Savedir, Allah, par Allah so lord, zot vire kote drwat e kote gos. Hein, kouma nou trouve, mo dir taler la, si dan enn lopital, enn pasian, dizon, li ena enn problem, li pa kapav bouze, li res koumsa mem, enn sel pozision lor so lili, li pou gagn seki nou apel bedsore, sa bann misk, sa laser anba la pou manze. Hein, petet zot bizin trouve bann lexanp. Akoz sa, nou ena bann matla spesial. Ena bann matla spesial, ena bann pos der, li ena enn matrix de bann pos der ladan. Ti moman sa pos la, li ouver, li ranpli ek ler, lot la la diminie. Ti moman sa la la ouver, lot la la diminie. Kifer? Zis pou sanz kontak ki sa matla la ena avek sa dimoun la. Kifer? Parski gagn bedsore. Apre inpe letan, ou pou trouve telman dimoun la so lekor inn manze. Kan ou vir li, hein, ou trouv so lezo. So laser finn fini. Kifer? Tou sinpleman, li'nn res dan enn sel pozision. Alor, bann Ashabul Kahf, zot pa finn gagn sa. Kifer? Allah dir, ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال. Fer zot tourne par Allah so lord adrwat, agos. E sa, li fer zot dibien boukou. Li pa zis ed zot pou seki mo'nn dekrir la. Sa, se enn lexanp mo'nn pran. Me ena ankor boukou bann benefis ki finn ena kan zot inn tourn adrwat, tourn agos. Petet sa, se enn de bann rezon, enn de bann kiksoz ki fer dimoun gagn linpresion ki zot an eta devey, zot pa pe dormi. وكلبهم, e zot lisien. Hein, bann oulama dir nou ki sa lisien la, li ti apel Qitmir. Qitmir, Qaf, Ta, Mim, Ya, Ra. Se parmi bann oulama, zot dir sa. Ena sertin bann oulama osi donn nou bann nom de sa set Ashabul Kahf la. Posibleman de bann sours, riwayat Israiliya. Me mazorite bann mufassiroun pa mansionn sa bann nom la. Nou bizin konpran ki sa zistwar la, li vinn osi de sours kretienn. Donk, ena bann informasion ki vinn depi laba osi. Alor, zot lisien, ki boukou bann oulama apel Qitmir, وكلبهم باسط ذراعيه، باسط ذراعيه بالوصيد. Li pe etal so lapat. Al-wasid, se, kouma dir, louvertir, lantre sa lakav la. Enn tipe andeor, dan lantre sa lakav la, lisien la inn asize koumsa, li'nn etal so lapat. Dan sa mem pozision, lisien dormi. Donk, li osi parey, li finn dormi pandan kantite letan ki sa bann Ashabul Kahf la finn dormi. E li osi parey, Allah finn fer li gagn sa bann benefis, gagn sa leta, swiv sa kour ki bann la osi inn swiv. E la, bann oulama dir nou, get frekantasion, sohbat bann salihin. Sa bann zenn la, Allah so faver spesial lor zot. Allah inn swazir zot sa. Bann awliya sa. Get ki soz zot inn gagne ziska azordi, nou ankor pe rakont zot zistwar, Allah inn fer mansion spesial pou zot dan Koran. Bann Quraysh vinn poz kestion Rasoul sallallahu alayhi wa sallam konsernan zot. Donk se bann ero, se bann salihin, bann awliya. Ansam avek zot, nou pe mansionn zot lisien osi. Allah mansionn li, وكلبهم, e zot lisien. Sohbat bann salihin. Enn lisien, li finn res dan konpagni bann salihin, get so stati. Hein? Enn, fizikman, li osi, li finn sibir sa prosesis, sa bann faver ki Allah inn fer dan Kahf, dan lakav, pou ki li reste sa kantite letan la. Me anmemtan, nou ankor pe mansionn li. Alor, sa se enn lexanp de enn ki swiv bann, ki res dan konpagni bann salihin. Aster la, imazine enn dimoun ki enn mousalman, enn ki ena iman, li res dan konpagni bann salihin, ki kantite li pou benefisie. Alor, وكلبهم باسط ذراعيه, li pe etal so lapat koumsa, li pe asize dan lantre lakav la. Alor, ena sertin bann oulama dir ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer ilham, finn inspir sa lisien la pou ki li swiv zot. Ena sertin dir koumsa ki sa lisien la, li ti apartenir a enn parmi sa bann Ashabul Kahf la, ti pe servi li pou lasas. Alor, biensir, li finn swiv zot, li finn al dan lakav. Kifer li asiz laba? Pou ki li veye. Alor, koumadir, li asiz, koumadir enn gardien la. Li osi, li dan so somey la, li. Me selman kan enn dimoun pase, li pou trouv enn lisien la, e li pa pou gagn linpresion ki li dan somey, li pou krwar li an eta de vey, sa pozision ki li asize la, dimoun la pou anvi ale, li pa pou res la. Allah subhanahu wa ta'ala dir, لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا. Si to ti pou, Allah pe met li, li pe adres li a enn personn, à la deuxième personne du singulier. Savedir أنت, toi. Alor, li posib, donk la, nou pou trouve li pe adres li a Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Me anmemtan, nou konpran ladan. لو اطلعت عليهم, si to ti ena pou ale, pou al dekouver zot, pou al trouv zot. Donk, pa neseserman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, me nou pe konpran ki sa moman la, dan sa lepok la, si enn dimoun ale al dekouver sa lakav la, li pa inposib sa, li tre posib. Parski lakav la, li ouver la, kouma sa bann zenn la inn trouv lakav la, ninport sinz kav trouv li. لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا. To ti pou gagn enn frayer, enn frayer ti pou pran twa, ولملئت منهم رعبا, e depi zot, to ti pou gagn enn ru'b. Ru'b vedir enn terer. To ti pou ranpli avek enn lakrint. Allah subhanahu wa ta'ala finn fer, koumadir, enn, nou dir enn aura, enn kiksoz ki degaze depi zot. Enn, premie, se linpresion ki gagne, trouv enn lisien pe asize la, pe veye, bann la, kan pe get zot, pe gagn linpresion ki zot eveye, zot pa pe dormi. E enn lot kiksoz Allah finn met ladan, Allah finn met enn lakrint dan ninport kisannla ki pou vini, ki pou trouv zot. Alor, لوليت منهم فرارا, to ti pou gagn enn santiman ki to anvi sove. Alor, ninport kisannla ki koste, li pou anvi sove, li pa pou anvi res la. Sa se enn de bann fason ki manier bann la finn proteze. Si kikenn pe vinn par la osi, alor li pa pou res la, li pou gagn per, li pou anvi sove, li pou ale. Koumsa li pa deranz bann la, bann la res koumsa mem. Tousala se bann sign d'Allah subhanahu wa ta'ala. ذلك من آيات الله. Alor, lerla Allah subhanahu, la, li fini montre nou, hein, ki manier bann la finn reste dan sa lakav la pandan otan letan. Lerla Allah subhanahu wa ta'ala dir, وكذلك بعثناهم. E donk, koumsa mem, nou finn fer zot releve. بعث vedir releve apre lamor, vedir resisite. Me nou kone zot ti pe dormi. Alor, sa kantite letan ki enn dimoun dormi la, koumadir, li pe resisite. Dayer, pou bann dimoun dan zot lepok, zot inn fini mor. Parski inn aret trouv zot. Anfin, koumadir, enn dimoun inn viv 50 an, apre pandan 50 an, pa'nn trouv zot. Donk, dapre rekord, zot inn fini mor, alor ki zot pa'nn mor. وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم. Pou ki zot demande ant zot, kan zot inn leve, zot sakenn poz kestion so kamarad. وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم. Enn kikenn parmi zot, li dir, كم لبثتم؟ Komie letan zot inn reste dan sa lakav la, kouma nou trouve taler la? قالوا, zot dir, لبثنا يوما أو بعض يوم. Donk, nou finn reste, nou finn dormi pandan enn zour, ouswa enn parti enn zour. Kouma nou trouve, bann oulama dir nou ki zot ti rantre gramatin e zot inn reveye lapremidi, donk zot gagn sa linpresion la. قالوا ربكم أعلم بما لبثتم. Lerla zot dir, zot Rab pli kone komie letan zot finn reste dan sa lakav la. قالوا ربكم أعلم بما لبثتم. Lerla, kan zot inn leve, zot inn koumans gagn fin. Zot bizin manze. Alor, فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة. Alor, pran sa, avoy enn parmi zot avek sa, فابعثوا أحدكم, pran enn parmi nou, parmi zot la, avoy li, بورقكم هذه. Wariq vedir larzan. Lontan, bann lamone ti fer avek pies larzan, pies lor. Donk, zot ti ena pies larzan avek zot, pran sa pies larzan la, alor, li ti minted sa, kouma nou kone, hein, madroub, savedir ti ena bann efizi lor la, depandan lor lepok. Parey kouma zordi, si nou pran enn roupi, ouswa enn pies ki nou ena, nou pou trouv bann efizi pou met so lane prodiksion, ou pou trouv bann sef deta, zot figir lor la, zot efizi lor la. Lerla ou pou kone sa pou Moris sa, sa pou tel lepok sa, sa tel valer sa. Alor, ti ena larzan, donk, بورقكم هذه إلى المدينة, ver sa lavil la. Donk, li kapav Ephesus, li kapav Tartus, bann diferan posibilite ki ena. Sa lavil kot ti gagn, zot ti sove la, retourn laba. فلينظر أيها أزكى طعاما. Ale, al get enn kou, avek sa larzan la, ki manze zot kapav gagne, ki azka. Azka vedir pli pir, savedir ki pli prop, ki pli korek pou nou konsome, anmemtan ki pli bon marse, anmemtan ki mwin danzere, parski zot pe expoze la. Sa enn dimoun la, li pe expoz limem pou li ale la, dan zot latet, zot ankor dan lepok sa tiran la, la. Donk, فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق. Alor ki li retourne avek enn rizq, برزق منه. Hein, li retourne avek dekwa nourir noumem, parski nou bizin manze. وليتلطف. E ki li fer prev de souples. Li sorti dan lemo latif, vedir zantiyes. Savedir ki li konport li bien avek bann dimoun la, avek takt. Kifer? Parski zot fizitif la. Atansion, dimoun al dekouver. Alor, pa al rod problem ek dimoun, pa al rod lamerdman ek dimoun. Trankil, ale, al pran enn manze, vini. Res bien trankil avek bann dimoun. وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا. Ek fer enn fason ki dan okenn fason, fer enn manier ki dan okenn fason, personn pa gagn kont, personn pa resi detekte kisannla twa. Kisannla zot, se pa zot mem ki ti sove la. Fer enn manier personn pa trouv sa. E sa bout la, la, sa ayat la, وليتلطف, se lamwatie Koran la. Hein, kan nou koumanse, بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين, ziska من الجنة والناس, omilie, zis omilie, nou gagn sa ayat la. Hein, li trouv omilie Koran. Allah dir, donk, sa bann dimoun la, zot dir ant zot, Allah dir ki sa bann dimoun la pe dir ant zot, إنهم إن يظهروا عليكم, parski si bann la, zot pou trouv nou, nou pou paret, hein, nou kouvertir pou ouver, pou konpromet, hein, nou kasiet, sa plas kot nou pe kasiet la pou konpromet, alor, يرجموكم, zot pou pran nou, zot pou lapid nou, pou lapid zot. أو يعيدوكم في ملتهم, ouswa sa, ouswa pou bizin retourn lor zot millat, zot millat ki ete se shirk, se priye idol. Ouswa dakor avek seki zot pe fer, fer seki zot fer, ouswa sibir lapenn de mor, hein, gagn lapidasion. ولن تفلحوا إذا أبدا. E lerla, si zot swiv bann la, zot millat ki pou arive, لن تفلحوا إذا أبدا. Zame, zame zot pou kapav fer sikse. Zot inn fer otan zefor, sakrifis, zot inn vinn dan lakav. Alor, zot pe bizin manze, donk, pe bizin avoy enn ki rod manze, me la, zot pe expoz zot. Alor, fer atansion, si bann la gagn zot, li pa pou bon. Donk, lerla nou pou trouve ki bann lepok inn sanze, donk, inshallah, nou va kontigne apre. Ena enn, donk, enn epizod ankor lor zot zistwar. Lerla nou pou shifte, nou pou al lor enn lot zistwar. Donk, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou konpreansion, fer nou tir bann leson de tou sa bann zistwar ki ena la. E nou reflesi lor la, e ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou determinasion, bann kado ki li finn donn sa bann zenn la, sirtou li inspir nou bann zenn, li fer islah nou bann zenn. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.